𝚘𝗦𝗡𝗍𝗓𝗓 i langit, ilona pupula malona mata ofie, uluatu ilona loto amaonala, o angelu apepe se fia Osana, ona 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚑 ilona mata, o se vainga ringa e se malema na paurava olo umana ona o Yesu, ianea na maliumo au, e toa tulia io vai maalanga e paia, ole halole atua, inaua Te ufetu ole lani, ele mafai se angasala na oiai, na oto otuli maviri ia te o seu e whaamani ka le tuparia, na pau ngā vaolo umana ona o Yesu, ia lea na maliumo Julia ilo ujuliva maalanga e paia, ole halole atua, Julia, yo Julia, maalanga e paia, ole halole atua. Hallelujah.
Pa yo ele tua le ulo le mana o le malosi malava. Whaftai le tua. Lo fa maoni malo le leile ne o matu pene ia. Vi fa ya e o matu loto matu nganga I lo fio. Hallelujah. I lo fata mulmuli I lo fatu no. I lo fatu wa no ya te matu. Whaftai le tua. I lo fa maoni I lo le lei I lo tau singa I lo pupuinga ma lau leo leonga ya I matu. Whaftai te le lawa tamai te lima te taina le matu savalinga. Mai lava leo soa e le la. Se ia o mai le nei tu la whaftai. Whaftai lo whamjanga, whaftai lo whamalolonga, whaftai lo fuai, whaftai lo whasoa. Whaftai lo upu, whaftai ngang pa ior matu soswansi. Whaftai le taulanga tongi ola na sa mie lunga satau. Whaftai le malo e tapeninga. Whaftai lo whaotanga. Ngang pa ia soswani mai ta mai le tawalanga u tangata. I whasoa I le tufatu, whasoatu, whamalosi. E ala ilo wafiong pa ia soswani mai. Tapena ino matu tangata mo matu anganga. E wā lava le matu aunanga ma le misiona ma le savalinga lo whaini. Anga le lei oeta mai o tangata. O i lava se maua le nei whasoa ma le nei upu. Soswani le mana lo angpa ia. Whamanuia oeta mai o tangata le aupa ia I tue whā nei lola. Whamanuia le misiona nei le o omna por faton al fatua mai se foi o le auso ma omna o nga lue le nemsio man wier po kala me la ay tupu ne fiafi ma o mala o omna e soswani mai fa mangalo I mato yo matu se Hallelujah. a mangalo I mato yo matu farito tu mau ye to elvi inga vi yo to mai fava amen Amen. Amen. Ia tua ia o te manatu o le avea ia lo nei whatau wae whai masuia sunga whai whiau nei. Ia te ngane le sunga le whaton. Watu ei whatalofa, whatu lima le pulkalami o la ai o tupu. Talofa lava Samoa le atunu pele. Ia mai lava I tu tele mo I tu taulangi. Maunga tele si o I maunga iti. Talofa tu le Samoa I o tulanga whaalupe. Ia manatu matua ia tu I ona tofe le tua I so stu. I so se fata fai taulanga ona tofe le tu I tunang whaalupe talofa malor si fomanuia alo tu folau lei. Apto foi fatalofa ia I wompa anga masani o pokalam o le la ai tupu. Ia mai se fo I la to o lang sua mulmutai I le misiona o le Global Kingdom talofa lava. Ia ua matu te mafuta fo I male au ona nei ia whaunu utaisia ia me se fo I po kalame la ai tupu ia me fo nei te me watu fo fatalo fo le sunga whawhenga maro se fo ia le sunga red tai malo se fo le sunga ia natu le wa uma ona whawhelo iatu le ona le tua ia po le whionga fo ia misa I lo pa ia mau malu Samoa mai se fo I lau whasausaunga le nei tū la le fiafu. Ia e whaftai o mawalunga pele au ina le masina I le nai tū o le tatou ainga o le whatuatua. Ia o le tatou poklame masani. ia O le lau ai al tupu o lo awala atu ia te oe. I le ala ata ia po le upenga whata te whailangi foi. O le Global Kingdom TV. Ia manatu ua sa e whaafonga I le asonga fua, le aunanga fua I ale lau mua mai Wellington. Ia sa lato tala noa I le mata upus fulmatas. Ia a o le pole nei, o le atato whaasoa I le mata upus fulma le lua. Lua no fo I ngā tupus fulma le lua. Ia o le atato whaasoa I ai ngā se fulua ngā whai apast. Ai e winga umalava I le winga o le mata upus fulma tas. Amen. Aftai fo I lau whainga luenga I Wellington. Wa fo I lato o nanga, ma nei fo I whaalongo. A o ngā lue mai fo I le lai tū o le tōwine. Ia o wā lava I tātou mata upu. O le mata upu le sfuma le lua pasta. ia O loo tala noa lava le mata upu.
i le upu lea pride. O lo whaatomua mai lava i le mata upu lea mo le tangata iai le nganga o le whaamaulunga. Po le pride. Ai tātou te lei o atula le tātou mata upu. E iai ni nai vaenga o te fia a watu ia te oe. Whaailo atu ia te oe le fia finei. E te tā pena iai a tātou whasoa. A wāfo i lea lo malamaanga i le tātou mata upu. O vaenga la ia. O le mea tupu ia te oe pa e leu sta. O le vaenga mua lava lea. Po o consequences o le tangata e leu sta. Lua. O le tāua o le tangata e loto mawalalo. Amen. Po o le humility. Tangata fo i le e lolo o wha le tunu. La lolo, tuli vai lo. Amen. Paunga me se tātou mtavita. O mala i o le tu. Kwa mo le sanga kai tusa. E tusa mo. Io e. Exactly. Ai sia, la mai lolo e tavita o wha le tunu. Kuli vai lo tavita. Straight away. Kuli vai. O le pei e wha pena le tātou mata upu. I le fiafi nei. Kia le. Salamo. I taimi e whaafisanga i ai male whaasala le tua. Ia e vave ona e salamo i le taimi o te whaafisanga i ai maa. Male whaasala le tua. Po le ala alo vave. E whaasala o i le tua. Aisea, langa o le tua e ami o tonu. E ami o tonu. He's righteous. He's faithful to his word. E ami o tonu i lana upu. E le pe o ka kou. E tupulo se ia wha mai e malia ia. E malia ia. O le tua e le whapena. E tau ia oe i le mea ua e whai e leu stai. Amene. Ai tātou te le i o tātou matau. E lau tātou marmalama i mea i le au tū o le matau lea, o le tangata ea. E leu sta, ma lea, ma le tangata e vave o ngā wha maulalo. Vave o ngā alu lalo, pe a whai o wha le tonu. Amene. E iangi ngai points fo ile le tātou te pā ia fo. E winga le tātou matau lea. Mua. O le mataala i taimi ua solo le lei ai. Ia e mataala i taimi ua saonga le muai mea ma solo le lei. Anga o kai mi kongu ai a te kai kako. Amen. Taimi tonu ai. Lua. Nā oa i le atua. Ona o lo ngā lofa. Praise the Lord. Nāla o ngā oa i le atua reo puamo i malenu. Because o lo ngā mercy. Amen. Praise the Lord. O lesi vaenga lon tolu la le vaenga lea. Ia tātou sa ili i le taita inga le atua. Amen. Seek God's guidance. Amen. Ia tātou sa ili i le taita inga a le atua. Ia, whai upu mua wha, pasta wha mulmuli. Tātou whai tau iai. E a matai tātou proklami. Al kasi a wha. Ia. Ua whatuma wina le malo reo puamo. Ma ua wha marusia e ia. Ona tukua le e ia ma Israel uma whatasi ma ia o tulafono i owa. O le lima o tausanga o tupu reo puamo na lua e ai o se saka tupu ai pito e tau ma Jerusalema. Awana la tua sala tuia i owa. Amen. Ma kauriota e tasi. Le afe ma le lua o se lau. Ma au e ti e solfonua e ono se furu afi. Ai le ma whaitau li o tangata nao mai e pito. O tangata li pua. Ma suki. Ma Etiopi. Amen. Wa e ia o ai no fu olo sai ai uta.
Ona o mai lea o ia i Jerusalema. Ona o mai lea o ia i Jerusalema. Ia. Lau sunga le whawhengai. E te mana tua fo i nuu tu olo ia ngā whau. Ngā whau e repoamu. E iai le mafuanga. A wae mua tauma iai ia nuu ese. Whako a o i Jerusalema. Olo matamata en whaingo whaingoa. Amen. Wae e mua kauma ngā. E pui ai ia Israel. So watchtower. Amen. Ole o whai upu e wha pasta pei e wha manatu mai ia i tātou. How to live humbly. Manatua fo'i ina ua o mai le au salevi ma le au o si taulanga mai Israel. Kai mi le anga kuli ai le li le o Yeroboam. O Yero, Ioe, Yeroboam. Nga o mai la ia i 𝚟𝚑𝚎𝚅. Ai whai male kuspa ia. O le kai mi le ana whaatu mawina ai le nofua inga a Rehoboam. Taimi lea. Aisea, ona o le ngā luenga a le au salevi ma le au osi taulanga. Whamalikus pa ia, e tolu tausanga. Talu ona o mai le au salevi ma le au osi taulanga i Utah. Mai o le lato ngā luenga le ana o mai whai. E o e tu o lato loto e whaalata i le atua. Amen. Kusa, ole lewa langa ole mata upo su tasi le sa wele vaanga le ai le fa male fai upu le ua fa tu ma wina ile malo oi o le puamu ngalam fa tu ma wina o na renga asale vi mai male awosta lana awai le ai ma se me o ta mai ai ngalu le le o le puamu ile li amen. Ai whai mai tuspa ia o le 5 o tausanga lana no fo inga. Ngalu e sei male tua. Ai mana tua tolu tausanga ia sa ia i au o staulanga male au salevi. Ngā lai o ngā manguia le ngofo inga. Amen. Ai o le 5 o tausanga. O ngalu e sei lola ia oi. O lo reo puamo male ngu. Alu e sei mai fea. Mai le tua. Matala i taimi ua saonga le muai. Peila o le winga ngā o le tātou main point lea i mea mua. Ua le matala reo puamo i taimi ni saonga le muai. Taimi na manui ai. Amen. O lea whamanuia lea tua i ayuka. Whamanuia i ai. A wawa aifo i ai le li lea oi. O reo poamo. E whawhiwhea onga lea i se le sona e maua mai e reo poamo. I salevi ma le au staulanga. After all, o la tau o au auna a lea tua. Ai le o learn mai ai le li lea oi. O reo poamo. Ina ua whaamanuia le atua i tausanga ia. Amen. Pasta ai ka kere i oa ki lesi waenga. Ngi le songa ia. E ise me te whita noe. Malo, sao le lawa le whasoa. Ele te tupu mene. Amen. Amen. Langa le whai meira matanga mai ua whatu mawina le malo reo poamo. Amen. O le malo o le ua... O tūla in malo. Ma ua matautia foi lea nga i o le malo ma le established. Pule mai i o le established. Le mawa e o le whainga malo o tangata ni o reo poamo. Ai whai mai o na tu ua lea e ia ma Israel uma. Tūla fono iova. O matautia lea e sea maka mai a reo poamo. Amen. Ia o le alar mea Israel e whai o lea, follow the leader. Follow the leader. O i orku. Ia. Tu ua ia tūlafonu. So e whanga nei tātu te ola tūlafonu. Amen.
Ma tātou ti ta alo fo i ngā tulafu. Amen. No one's above the law. No one's above the law. That's what we think. Yeah. Ai whaftai e le lo fatu noa le tua. O le lo fatu noa le tua ma wai lewa noa e te mati e tai au. Yeah, yeah. A wai le isa si whainga na kua pia ai ma above the law. A lea whauwhai mai ni wao e sera wali ia ma le tulafono le mea tasi a sa te seplena ina nu. O le mea nga te seplena i tanga tolu nu. O le alo tulafono. Ai mai ia wala ku isi. Consequences. Tēnei tā ua. O le ala consequences o le mea lea o le o ese mai le tua. Au mai loe le tua le sika marua ngai kongoreaka. Amen. Ki ala reo kakwai e kuha pia mani ngor kakaro se saka. Amen. Ai o se saka nga mai ea e avese le so nga ia reopa. Malana whai ngā malo. Ea, ko ese. Amen. Ko ese. Ai la I tangatena o mai. E afe lua se lau kawiata. Ongo se fulu afe ia tangata titi e sofanua. Amen. Ai le fai kau e loga kala mnai mati lalo. Amen. Kaka e futi lalo e le fai kau dia. O mai fia, o mai kaka nge au kaka I pitu. Wow, se sakal kupu o tupoi. Yeah. Ea, se o mai la se I avese le songa a o sea o onga ia ropa malana fai malo malea manu. Amen. Ia pēra benga le nei kulai mai I fai puinga. Tangata li pua o suki o Atiopi. Wa ea lea. O mai aka mga pingi uma I watchtowers ia I ang whakakue e ropa mo I mtaupu sumatasi. O mai aka mga afimaya. O lelo ku I fai ko o Jerusalem o lau ua le boia. Amen. So ele o makarana le o mai se saka. Amen. They're not mucking around. Ai wa mahafuan kupu meia. Ai sea. O ese me matulafono. Amen. Io la sere sona mutatu. Amen. A foi o como mauka como matulafono. Tamutatu whaara talata tulafono. A whape o tātou wawa ia me tupu tono a ingo mafutanga o whainga malo nu. Tātou whewhisiri pe isea. Po o tātou lata ia tulafono I tala noe le whempa ia le tua I tala noe le mamalu le tua I tala noe le vao tangata soifonga le tua. Po mamau ea po lata. Amen. Langa le uwa ai ia. Repuamu. Le fia afi o kawiata. Fia afi o tangata te soifonga. Le fia afi o tangata la isa valima. Ai maia. E o mai a e arwhi ngā maro. Le lewa, mui lalo umai e olu. Olu matamata sa iuta. Le lewa kui whai ko o Jerusalem. O le lau. O le ue whame melo e le Israel. Amen. Whame melo sa iuka le iuka ia Jerusalem. Ai ba fuisa. O isi mlet. O le ala se leso. Ko siaki. Amen. Amen. Pesa wa una ia te whapa ia turasu. Malo pasta. Esele, sad kelen mele pasta. Sad ol mafuanga. Wo o foi ile upu. Langa ole mele le o tupu 𝚟𝚑𝚘𝚡. Ai wa aka fo iro po amolai o Israel. E malo yero o. Io po. Ele te iwa tau iro po amo ma ro po amo. O le mafu anga le o leusta. Makaulia le ua ave ese iro po amo tofi o usare vi ma le awusta ulanga. Fai mai fai upos fuma le ongo ole mata upos fuma tasi na la ufio o lava ia ile. Fai upos fuma le ono pasta. Famol mole. Muri ati la tau ono mai o la tau mai tuain o mo Israel. Oe watu ua I o la tau loto sa ilia I o vale tua o Israel. Na o mai I la tau Jerusalema e fai taulanga ia Jehova. Le tua o la tau tama. Amen. Wow. Look at the motive ma le deed ma fai I o staulanga ma le au salevi. O le lako motive lea. O le deed lea. E o mai o si le taulanga.
i le li i le atua o le tamā o la tau tamā. Ai ese le mea sa ia reo poamu. Ya. A whai mai whai po sufitu. Ua la tau whaatu mawina le malo o yuta. Lou kalangoi koia inga ia. Whai mai ua la tau whaatu mawina o inga ku mau. O koia inga ma. Mela au salvisa. Ina ia malama atili tato mata upu les. Umalua. Whai mai la ia. Ma la tau wha malosia. O la kon wha malosia reo poamu. Ma la tau wha malosia reo poamu le atali i Solomona. I tausanga e tolu. Wa la tau sa vavali i le ala o Tavita ma Solomona i tausanga e tolu. Koru kausanga ngau mai ai. Whai taulanga. Whamai ua wha lata o lato loto i le ali. It's sad. Langa leo mai ngai koe inga o le ali leo reo poamu le kupu. Whamai la i o muka manguia langu. Alela sa vali ese. Nga umolor kol kausanga fa sa vali ese lo aisea. Too much power. Kele power. Kasi nga mea ia kako apasa. O lea la. Ua manguia iuta. Ai ku lunga le li leo o reo poamu. Alu ese maltulafono le atua. Ele ia lu ese mayuka. Nga lu ese maltulafono. Le o fai la wale me mga oia. Fai la wale me mga oia. O le whaatu mawina le nao le no fuanga a repuamo. O le same verse la wale. Nga lu ese ai repuamo. Sui waila ia i apasta. Pe a kako mga nga o a kako ke fia malama lama tiri a. O le same verse lea. Wai mai nga lu ese ai repuamo. Mai lea. Mai le tula fona le atua. O le songa le pasta e sila manga ia la ukikilo ia. O lo o highlight mai ia le mea e tupu le tangata e fia i loa. Exactly. O le tangata fo ile le e fia i loa ianga mea e mana o ile vi inga. That's right. Amini. O le mea lewa kupu. O lewa kamu fai e fai loa atu longa power. Malonga wealth. Ona manatu le o ia i a te ia. Alu ese ai ma le atua. Amini. Yeah. E iai tena. E whapenga ilo tatou whatuatua. E iai taimi e whapenga ile whatuatua o tangata. Amini. E whelanu wa i ele whatuatua. E iei le taimi e ke alua i uma, kasi le la a aru kua le lua la. Ai sea, langa lewa ali ali mai lo person. The real person. Lewa ali mai le tangata sao. Lono winga, e te tau ona tātou ese ma le vaenga le apasta. That's right. Kalia mea alofa, ma ua ke alu ese ma le tulafona. Langa e whaasala o le atua. Amen. Ole pastor fai upo lima i leiva. Ona watu le o se maia li perfecta ia repuamo ma li sidi o yuta sa whapotopotoi na Yerusalema ona o se saka. Ma ofa pe atu ia te latu. Olofa pe ona whetalai mai o Iova. Amen. Ua outou tu ua, o le mea lea ua outu ua i outou i le lima o se saka. Ona wha moa lalo i leo ali sidi o Israelu ma le tupu, wa latou wha pe atu. O loo a me o tonu Iova. Ua sila fia Iova, ua wha moa lalo i latou. Ona tu lei mai ai lea o le fionga Iova ia se maia. Ua wha pe mai. Ua wha moa lalo i latou, o te le wha umatia i latou. A o te tuuina atu sina lawe ina mo i latou. E le sasaina atu fo i lo wita i lunga o Yerusalema i le lima o se saka. Ai paitai, e avea ai i latou mana au na. Latou te iloa ai le au na mai atea. Ma le au na atu i malonu. Amen. Wa alua e se saka le tupu ai kupito e tau ma Yerusalema. Ma ua avea e ia o le oloa sa i le fale Iova. Ma le oloa. Sai de fale o tupu
ua vea uma. Ua vea foi e ia o tarita auro na whaia e Solomona. Amen. Amen. O leo wa tala noa le whaitau lea i le whaasala. Ya. Lea la wa tala noa ia whai upu ia i le whaasala. Whaasala lea tua. Aisea, onga o le leo stai. Amen. O le whaasala lea tua, e mo whai onga o whaingoa whapea o le divine judgment. Ya. Divine judgment. Ona o lola tau tuua o le tūlafonu. O le mea ngā lefa maitus pa ia. O le ale mea o la tau whaia, o le ustai, a ua tuua le tūlafona le atua. Ma le reason nga a mai ai e le atua se saka. O le lato tuua le tūlafono. Nā lai ona o le mafua anganga. Ua au mai ai e le atua se saka po le tupu ai kupito ea. E oso wha ia le nuu. Ya. Mua oso wha ia peo ngai sa ua te mi ufano pasta. Ia nuu fo ia tu olo. O la kou ia e wha moe iai. Ai le ia o mai Iusalema. Ai sea. Nga o nga sao mai ai to tonu o mai Iusalema. Lana mea mua avi. Le wolf. That's right. Ai o mea ngā lai. Ngā ringa wo ese Nga mua lava ave le wolf. Ave le oa. Fia. Kad ka umanga whai le auru. Ai whai mai ngā ave uma. Wala in kad ka auru. Fius ko inga solmongai. E whai E whai kad ka Langa o le kaimilea sa tau ua i solmonga i Israel. I Yuka. I Israelu atoa. O mea i o auru. Pro kia ko inga sa Whai mai e o lava i le auru sai ki tonu o le maota le tupu. A ave uma. Ave ale i se mea ngaku. Amen. O consequences ia. O le alu ese o le tangata maala o le atua. Ia, o kako wo i lesi mea e whapea. E whaau ngā lava i le atua fili o tangata. Ya. E whaau ngā, e whaakanga i le atua na whaau ngā. Ya. Amen. A tātou wawa airo lotola i ai. I le winga ma le songa. Ma le songa ia ua toi foi i kua i ropoamu. Ma le nu. Kusa leua i ale mea foi le tau o le backslide. Pe tau e tātou wapea. Ua koe alu ese ma le whaalatanga. E ei tātou whaalongo lava i upuia. Ai, o se le songa o ke fia o mai ai i pasta. Ya. E mua lava alu i consequences o le leu skai. Ya. O le ale me maua i le tangata e leu stai. O le kali whaasala. E whaasala le tua. Amen. O le mea longa lua. O le tāua o le tangata e whaamawalalo. That's right. O le kaimi lava na la patai ai e le profeta o se maia reo puamo ma le nupa. O le kaimi fo i ngā whai mai tuspa ia na sala mō wai. Na sala mō wai ma wha mawalalo. Ma la tau wha ailo atu i le atua lana a mio tonu. Amen. O la ko wha ailo aku i le atua lana a mio tonu. O le ala le, ai wa ile whaasalanga na ale whaasala na ave le atua ia reopuamu. Nga maa. Amen. Ai sea, o ngā ua vave ona alui lalo. O mai la, i ngā wha maa le atua sala. E ui la wala e le i ato atoa le la tau sa olotonga. Ma kaulia le ua ngofo vava ai apasta. Ya. E ui la wala e le i ato atoa le la tau sa olotonga. Ai le i o i to sa o le tua. E le i o i to sa o le tua. O na tātou titiro la ia, o le ale mele wa tupu, e iai le mercy o le tua. That's right. E iai le mercy o le tua. Na whaatanga lava e le tua, le whaamisinonga e le nu. Ai sea, langa fo o le tua, o le ea mio tonu.
e ami tonu le tua. Nga ave i elfa salanga. Ai sa whaailoa longa mercy. Inga ua repent lenu. Nga whaailoa lava i le mercy o le tua. Male justice at the same chapter. Amene. O ngā kako kilola i le value o le service i le tua. Le la kako kilo le value, le taua. Nga ave le tua le au na ave le tua e au nga ia se saka. E fe soani ia i latou ia malama i le ese sengo le au na i le tua. Ma le au nga liska ngaka. Usa le ave iai ia o kou la ngofo i lalo le vavai ngā se saka. Ko vavai ei pe o le alme se saka e whai ia o kou. Ia o kou malama. O vakua o kou inga, ia o kou loa ai. Le se sengo le au nga ia kia. Le au nga lista ngata. Amen. Basta. Mana ia le vai ngara o ta fa so pa kara fale. Me mana ia na le vai e toi o me ta fa mo lalo. Amen. Wow, le wa ko fi ko o fale. Ia le fili. Amen. Ai ngai mai lo mo perfecta de o se mai. O mana ia la o va ai e toi. Fa mai fa ipo ono. Ona fa mo lalo ile o sili o Israel male tupu. So ole amatanga mai o se tatu fa mo lalo. Na amata mai luma tai o sili. Amen. Ele ifa pe nga amaka bilalo tangatan. Le nga sa mai luma le fa sa. Amen. Le fa silang ka ku fa mo lalo. Tatu fa mo lalo. Amen. Ai o le mana ia fo ia ro fai tau atua i le vaenga le. Fai mai. Utalia le tua fa mo longa. So ta wala nga le sona mo bole mo mai. O le fa mo lalo a se lo fa mo lalo. A se i loa fa mo lalo nga ngaka. Nga le se. Ai mga o tau se longa sa. A le so aku se sikua et mikta i ro po mo malisi. Wala ko se la nga sa uli perfecta mental. Ko kuwa ia li tu la fono le tu. Ai fai mai la ia again o te fa lo ina i sa no nga sunga ka fen. O le lo fa le muti vale o le tu. Mercy. Amen. O le lo fa muti vale. A kai le pu ki oi wa ka sa oi. Amen. A le lo fa muti vale o tu o le no. Me ko ngale le nga mo e ro po amo ma Israel. Wa ka sa. Ja. Langa wo ese matula fo. E fe mai atala dus pa ia. Fe mai. Ele sa saina fo ila to ilo wita. Amen. Ai o te tuina tu sina la ve ina. Ja. No inga. Peo se le sona. Po se fale a onga. Po se a onga le ku i a ropo amo. Ma Israel. Yes. Ai li sa sai lunga le ka le tua. Ai se a fa mo la. Amen. So nga boy le tua na i te sa sai de wali i o so ka wan sa sai lunga le. O na o le o ese me tu la. Ai fa mai na abele le son la le son. Se i la ko i loa. Le ese la ore o na le tua. Ma le o nga la ku pu le lo le tua. Amen. That's a listen. O le lo fa mutu vale la na o le tua. That's mercy. You get a second chance. Amen. O le maua lo fa no e fa sa o ele me was. Ai pangala lia nga ia consequences. Yeah. Wa fa inga no tua o io yuta. O mai ave me pa ia to tono le falo le tua. Ave me che tono le o le falo tupu. Amen. Wo o tata o sa fa ye. O pro que kire son mona te mutula mai. Ja. No fai ai me ave mai le ula le oi. Se saka ma fu me se. O le tupu. Ina wa se mai male. Yes. So mo ta to la fa pe ka ku se ka ko no fa mo la.
Lang ole tu ole lo fa mutu vale ole tu ole lo fa tu no. Amen. Mutu vale tu va no ole fa tu no foi fu. Amen. Pe ole matango fiela na vanga. Amen. Fa mo lalo. Amen. Se fa mo lalo al mana ye fa mo lalo ngadi. Sa wa mai lunga. Tupu mo na lisi. Sa we la. Tabia. So kia le ke usano ase ko hui. Mo lalo. Ako ve yele songa le aya. O se a ke lo le tu e tu fa no. Aya. Mana mi ta to fa mo la. Mo lalo pe po mo tai. Na fa longo le tala le amile. Amen. Perfect. Tala ya ska ke fa longo ele fi fa longo. Ale fi fa longo. Fa longo fa ka ringa tuli lunga. Ai langa la o po mo ngo fa longo lo po mo fa tasi ma di sini shai. Fa mai lo ya. Ole tu ami to. O yova lo ami to. Amen. Fa bo la lo. Talia fa mo. Ai mai le o ina. Awale sisasa. Ai awa. Awa. Amen. Ma ia a. Ai se fale tu. E me fai o le closest for le wing ole o famtala. Apologize. Exactly. Awa te musu e apologize i se tangata. Pe a e fai se me se. Langa ka kou o le kele o tātou o le downfall lea. Exactly. That's right. E musu e wha mawalalo aku se si malie. Whare kongwa. Aisea. O le theme lea. O le pride. Swallow your pride. Exactly. Kau whai e wha masani ai. Wha malia atu o use se. O whare kongwa. It's the same scenario pe ai anga sala i lea kua. E ke alu lalo. Ko kuli, whai ia, o se se, wai e se le whaingo fi o le whaataitainga. Whaingo fi. But, o le mea kupu, pride is in the way. Ko le pride o tangata i le wā, ma le si kangaka. Ua le ma whai ai, ona apologize. O whaataitainga wā la lata la waia, ma le tātou mataupu. Pe o le atua. Alu lalo fa ia fa mangalo o wa se. Amen. O le taua la o le melea pastor. O le kaua o le saili o tangata i le atua. O le taua o le mea o le saili i le atua o le tala lea. O lo mawhai ai o nga emphasize le mana o mea tātou. Mana o mea tātou. O na tātou sa ili i le atua malana guidance. O sana. Ta inga le atua. Langa le kaukalangu o le kupu ea e taitai. O le tala lea o lo emphasize mo lo wha manatu mai ia i tātou. E mana o mea e tātou o na tātou seek God. I le a. Inga. Taimi ua e le mauti noa. Taimi ua tau te lo mafofau. Kaimi ua masau salo e lo mafofau. Taimi ua mauti noa ai. Seek, sa ili. Exactly. Sa ili le tua. Amen. O le whai upas fulu lua pasta whamolmoli. O na whaia le ele tupu hoi o pua mo tarita apa mea e suyai matu ina atu ai i lima o li o le au e whawheau. O e na leo le whaito o le whale o tupu. Alu watu le tupu i le whale o ioba. O no mai lea o le au e whawheau ma ave ia tarita matoe au mai gai i le potu o le au e whawheau. Amen. Ua wha moa lalo o ia o na liliu ese i lea e ia liliu ese ai lea ia te ia o le tosa o Iova. Amen. Ua ile matua wha ua le, ua ia le matua wha umatia o ia. Sa ia i foi yuta le manuia. Amen. Paile nga le lua whai upu ia a. Ai ese le mali ai o le loto o tangata a pasta. Ai se a, o nga o mea i o kupua i,
Peu leo wa amata o na sau le li leo reo poamu. I longa sense. O nga ua wha maua lalo i fo reo poamu. Nga liliu e se ai, le wha metus pa ia nga liliu e se ai lea, le to a sao le atua. Amen. Ai ele me le kupui. Nga sila fia e le atua lea. Le wha maua lalo le li le humility wo o ia reo poamu, ai se a. Ua ia whaia talitai apa me mea. Mantua, Solomonga o aulo. A o reo poamu, o apa me mea. O le tau mai ai i le tūlanga lea wa iei te mao a inga i to tonu o yuta. O le ise aulo. Se ale kisi. Amen. Ai se a le ufa o ngā apa me mea. Ai ele i mā reo poamu. E wha o ngā apa mea. Ia. Ele i mā. Kusa le wa humility. Wa wha maua lalo i fo reo poamu ua whau e reo poamu. Taritaia i mea ua available ia te ia. Pau au mea ua available ia te ia. Kangolore e o reo poamu whai e le tarita. Whai e tarita. Amene. O le whainga leo o tangata ua iai lea nganga maulalo. O le whainga leo o tangata ua iai lea nganga maulalo. Pasta. Ai whaimala i o tuspa ia. Lea wa amata o na whaamanuia lea tua i le nu. Amene. Pasta i fia pa i whai upu ia tātere i. Ia, wale la o maa. Koe kol. O le mana i mene le taua. Ia, amene. O i whaita te loa ele ese o le kesi a Solomona. Matama le repoamu. E sa o le talafunga se e pa o aka mai ke vela mai o whai e kau. Ai pa o aka ma kue velo mai o lea. O le lu aule. Persam. Amen. E le ma whainga matche repoamu no whainga na tama. Langa o beianga e tana noa i e Solomona mo tatau. Ia whai so. Ia tula i matemia repoamu. E se senga nga? Ia. Yoe wa iai fode e se senga wa dates for le ekonomia. Ekonomika a side Israel. Ai o le meta wa ila wa i mei. Awa e loa le me o tamna fight. Awa fo inge i contradicted ma fo fau pe fa complicating nga. Langan fayang fa pe mai ma fo fau fungani. Yang fayang lo kama ka aulo. Ai na koe ia mga apamia. Pai oilia. Ele i whatanga ina e koe ngā negative thoughts. Aia, fight me don't fight. Amen. Au e lor me don't fight. Amen. Pe au o pele au ai lo fight. Ara whai a kua ska malo. Ska mo repo mo at mai o apamia. Pa e li whaftai. O lewe e whai a me e su iai mewa. Wa awe sei. O le marwaenga ta ua le a whamola no tangata. O ki ale. Langa o le sile principles o malo re tua. A e fia whaeina. Usue. Sa ili lalo. Amen. A e fia mua mua. Unmuli, it's principles. It's a kingdom principles. Le whananga whae Repo. Amen. Whamola longa ala i ngali li. A ole mea mana i eno whaitau. Whi mainga sai ai fo'i manu sai fo'i i iai uta le manuia. Amen. Praise the Lord. Amen. Say lo whamola lo. Lord me come fight. That's what they said from here. Awe Lord me don't fight. Amen. Ma ia i loa whaama waralo. Ma ia awa fu i kaku awangi o kaku a pore pola e muku mai kua. Amen. Langa i kele a ia koe ngā māpunga ni o inga pena whaingi kala ni si ngā kai mi repo amo se lau ka maanga whai karika a lori a rangi mi oe o le luma li o le aingo. But ngā ora pore pola e muku. Aia. Awa i lori me tonu whai mai leli whai. O te whaatachi.
ma le whamaulaloa, le sia mea peo ngai ta ua o mta upuia, e tala noe me ta o le pride. Pride. Mai le asisi e alo mai e, but o le songa muka ku se ko roi la. Amen. Ana minga liu e se to sa le tu. A fo sa, mo lo ka mare alu la. Ai liu e se me ya ngai ai le manuia. Ngai fa me tus pa ya. Ngali liu e se I confirm mal kangu fai ka ia apa mea. Ole e ile nga fa maulunga loto. Amen. Ole o yai ai sia. Wa makwa mo ia le. E fa maulalo le o yai. E kei loa lava fa mai nga fa manuia lola ia i ole tua. Sfu tolu, sfu male ono pasta. Ua fa malo sia e ropo amore tupu ia te ia i Yerusalema. Ma ua fai o ia matupu. Sa fanga fulu ma le tasi tau sanga o ropo amo. Ina ua fai o ia matupu. E tasi se fulu ma le fitu tau sanga na fai ai matupu Yerusalema. Ore a ailea na filifili e Iova i tu ainga umo Israel. E tu wai lona suafa. Ore ngofo i o lona tina o Naama. Lea ore sa amoni. Na ami o leanga o ia ina ua le manatu i lona lotu. Isa ili ya Iova. Ore mea na whaia e ropo amo. O mea mua mbua ma mea mungu. Wale tu sia ea i le tala se mai ar perfecta. Mai tu le tangata wa ai i le tusi o ngafa. Sa utu tau lava o ropo amo. Ma ye ropo amo i aso uma. Wata oto ropo amo. Whaatasi maona tama. Watan foi oia i le aia tavita. Ona soloa i ane ai lea o ilona tari o avia. E fai matupu. Amen. Amen. Tusa o lea ua summarize le nofo inga a pasta. Yeah. Tusa o lea ua oto atoa le ua summarize o le conclusion lea o le nofo inga ai. A reo puamu. Ai le i summarizing le nofo inga a reo puamu. Sa kaua i kami uma mai reo puamu. Ai feita wina le afo ile. Mai le tupu mua, tupu alua. Olo ka uma e kaua. E kaua ko rua lea. It goes back. Ile kamau reo puamu, mai reo puamu. O le summary lea. O le ngofo inga reo puamu. Lea olo whaeilo mai ai le tūlanga sai ai. O le ale mea sai ai a reo puamu. O le power. O le ale si mea ngai a reo puamu. O le pule. Authority. Ai o langa reign. O langa ngofo inga. Sai ai ila o le ngofo inga. Sai ai ila. O le ale winga. Ia o tatu o tausi la fia umale ila. O se mea ea whai ngai lau kau pua. Ngai lape a ia. Ngai lape a ia. Ua mafu ai o ngā koe kakwalea. Ai whapere no fo inga le ri lea langa samasani o nā luma le ile stepu tasi o ngā koe fo ilola ia i kua stepu lua. Pei fo ilele e whelanu anua ai. Lana au nanga. O le mea langa sai ai. Langa e. Ele i le lei lona devote i le atua. Ele i devote i le atua. Whako ale lei mai a i ra umalango fo inga. Amen. Ale fa mai fa manuia lola i ai o le atua. Wala mai u lana no fo inga. Dan menga la inga koe fa manuia i le kua. Ua fa maulalo. Ua fa maulalo mai a. Ma ua uska. Mai la tus pa ia ua fa manuia i ai le tua. O le fai upus fumal fa ngau ke va ke pasta. O lo ta mai ele umio no fo inga le ia. Fa mai a Jerusalem mai se full fitu tau sanga. Pe ata to wo ia i le fai ungalang no fo inga. A fai la e fast food matasi tau sanga ai no fo lo se ero no fo. Longa winga o rimas fu valu tau sanga len maliwa. Pe a fai le. O le taua la. Fai mai na fa malo sia le tupu ia te ia lava. Le winga. Fa ailo mai
le focus sai le tupu. Established. Le ua establish. Le mele le nkako kalango ai. O le summary le au langa nofo inga. Amene. Whailo mai ei le focus sai le tupu o le a. O le manga o le kupu i le power. O le manga o le control. Ai ei ale mea kupu, ei lava le ila, ei le lape, ele isa ili le taita inga le tua. That's right. Ele isa ili. Ele prepare for ilo na loto. Seek the Lord. O le tau tala noa i luma atu o la nufo inga. Amen. Ele i taunga whai i a repuamu sa ili i le atua. O whi mesa i elonga loko. Sai lea, sai yona nau ta inga, yonga desires, le mea na mana awai, maanga plans. Ai le i alu i le atua. O le songa mua lava i le mea le pasta. E tāua le sa ili le atua. Amen. Langa i le amatanga le nofo inga. E le sa ili le atua. Anga le wha maua lalo lava. E le toi manuia. Amen. O le mea tāua se le songa kaua i pasta o le sa ili le atua. O le kala i a ropuamu. O se la pata inga mo tātou. Amen. O le tencha o lautu ua o le atua. A e wha mua le paua o le laulangi. Ma le ambition i lunga o lau whatuatua. Ua sili aku mea ia le whatuatua. Amen. O le o onga ngā mai le tala i a ropuamu. Kusa leo wala pata i mai le atua ia i tātou. O le tencha o lautu ua o le atua. Ua e whaamua le paua lo langi, ma le ambition i lo o lo whatuatua i le atua. E mana o mia e tātou le genuine faith. E mana o mia e tātou le moi o tātou whatuatua. Le sa o lo whatuatua. O le whakua le sa ia ropuamu. Sa whelanglonga i pasta. E alu sau, e fe foi ia. O ropuamu, he never left God totally. Ai o le mea ngā lenga kupu. E fe foi ia i ropuamu e a tātou. E ei kai mi ka koki whapea ngai, sa moa i lea o ia e puata ma whai ngā. Ai ale tātou ma tā upu. E tātou te tala noa lava i le koa. I le onga te tonu o le mafua anga. Peila le mea lea. E ei kai mea whaina i o tātou whatuatua. E ei kai mea whapenga i o tātou whatuatua. E onga mafua ila i o lea, o lo masalo, ma lo le mautinoa. O mea ngā, e ke le mautinoa lo. Ua e masalo. Whai ngō whiera o ngā ofi mariti apolo i a te oe. Amen. E ui lava na te le itu ua a toa le atua. Ai na te le isa ili foi a toa i le atua. Sao? Na te le itu ua a toa le atua. Alfa whikauli. Na te le isa ili a toa i le atua. Rongo winga ya. O lai meet halfway. Kusa le mea ngā le tupu ia reo puamu pasta. E pa ia 50-50 ai ngā whawhingo whi. Amen. It was a 50-50 sort of a guy. Ai mana ia le mea lena e pe kango 𝚟𝚑𝚎𝚢𝚅 no wha inga ni tangata reo puamu. O le tangata whinga le kasi wa stepu luma. Ai kolu wha lima stepu tua. E pe o le rain ngā reo puamu. I oia se le sona mataptia mai e tātu te o mai e se fuanga mano fo inga ropuam. O le tangata se seilo wha mua lalo. Pei o le o se meanga sa ia se le sona mana ia na te o mai a ropuam. O le tangata i lo wha mua lalo. Pa ngā lea whai mai le whai upu e sumarwha. Nā mi o le anga o ia ina ua le manatu i lona loto.
e sa ili ova. Amen. Kusanga makua i whapeangi aro pāmelo na loto. O te lefi sa ili a ova. E mai mautemi sa ili a ova. O te le inkalesi sa ili a ova. Ai au se o ke lofa mo walano. Amen. Ai pangale, alo no, ale no mai I ali sidi mai o I Israel. O mai I no fwa inga ropoam. Yeah. O na latu sa ili le tua mamanuia ele. O no sa ili ngata ni. Au se upua I el tupu. Misi a kol mika sa ili. Ai o le tupu e lofa mo lalo. O se le sona la tatu au mai a mai le soifuanga ropoam. Ia tatu I loa fa mo lalo. A se alu lalo. Amen. Ma e sila foi le tua le loto tangata e lofa mo lalo arpine dia. Le tua vanoa le tua no fwa inga ropoam. Yes. Ai aka ko va vai le lape o soifuanga ropoam mo fai finga mo se le sona mo tato. Ia tato fia o tato lotoia. E sa ili ova. Amen. O le lape le no fwa inga ropoam mo nei te le tausanga sa ia tua le tofia le o le mano Israel. Ai sa le manato au yelo no loto sa ili le tua. Ai a tato. O ia tato i se loto whapea fia sa ili le tua e logo e lava taimi pano. O le sona la le tato te mo mai I le mistake o soifuanga ropoam. O lea, o sa ili o le tua. Amen. Seek God while you can. Yes. Sa ili le tua o mawale mana. Amen. Mana ia le sona soifuanga ropoam. Mana ia foi le sona I sasi malape o soifuanga ropoam. E le sona I tato savalima. Amen. Lofa mo lalo. Ma ia tato lo sa ili le tua. Amen. Pe mana ia no pulinga mai soifuanga filang lo mai fai fu no fa perto. Majority Christian temini o lo mbobo de olanga lia. Yes. Felanu latu. Lanua. Lua luma kolu. Yes. Lua luma faku. Amen. Pe foi so foi na ropoam. Ai fai ia tala ia ropoam femination. Amen. A bolalo. Ma ia tato io ino tato lo te sa ili. Yes. Dan ole tua va no le tua le lo famuti muti vale. E lo fale tu. Ole tua le lo famuti muti vale. Ai el tato pat. Se lo famo langa tofia tangata se. Se tani mai te pa ia lo tomata. Amen. Ai lo famo. Ile male. Fia o tato lo te sa ili. Mera le ele mo era wale ele lo to la to grandpa. Yeah. Ma tabita fia o e sa i fia lo lo te le to. Ia fia la o ia yo va na fia le yo me. Na lo. Mera le ka se mera wale ia mai tabita. Yes. Now the family way for Britannia. He did evil. Rehoboam did evil because he did not set his heart to seek God. Ele pelo ka vika la me ka vika le alo. Look wanga ngai fa asa oila o Rehoboam kele mi warwi. Ya the family kele ko ro for Rehoboam ye for pu imta pu sumatas. So sa se foi nga fa mo mbu sa le sa ile tu. E fa tai al ka lo fa mo lan. Amen. Au se le sona ta ua le mo ta tau ko o ma mai le nia. Amen. Ya fi. Mo ta to wo de loto mo lalo. Nga lue au na ma le loto mo lalo. Ai as sefo ia ta to loa fa mo lalo. Lua. Mai ta to tusi. Amen. Ia awa tatu te whaalongo kere fo I outside noise. I have a relationship with God pe o le mistake a ripa. Ia se naftanga sa ili. Amen. Amen. Guidance, and it's our guidance. Ai whaftai fo ia ripa mo sa ia ini tangata sa tutu yona tua. Sa tu le vao le tua manu. Yeah. Sa fsosoni ile. Yeah. Ripa. Wal me ripa mo ese ame o ko ruama. Man ka ki ono ngo fa inga ai. Amen. Ai le se maftanga male. Amen. E pe o so wa na te fa ai atu. Anga le mai le tu o tatu fo la nga ma tatu wa o na nga.
ma le whenga e whamasawhalinga. Ai tātou maware au na malotu mo lalo, a sasi lofa mo lalo pe o tawita. Mai tātou whiwhia sa ili le tua pe o na le whiwhia ai, ka mare o i repa. Mistake a repa mo e whaima le sona mo tātou. Amen. E whamanwia le tontino ki wisi. Malo pasta, malo le whamalos. Ngai e o le songa ia Samoa, o me umai sa tātou tala noai pasta. E te tau ona o ma le whātua tua. Amene. Awa a whai ele o yeise mea o e whātua tua ia. Ia, e whai ngā kā ia ngā e alu. Ngā e alu le tua ma e whamaulango. E tā ua le genuine faith. Le whātua tua e moni. Amen. O le mea le e sir tā ua I pasta. There is nothing wrong with the blessings o le lalorangi nei. E le eise mea la ngai whaamanuianga ua mai e le tua ia I tātou. Amen. Ai, e le tatau ona e prioritizing a mea ngā above God. Au whaamanuia mai le tua ia oi materialism. Whaftai le tua. E leo se mea leanga. Langa e tau ia e le tua oi lau ngā luenga. Ai aua ne e prioritizing a vaenga ia. I lumo le tua. Ia e prioritize bea le tua. Amene. O inga e ka umai ai. E leo ia te oe se pride. Langa o le pride le downfall o le tātou mata upa. Ma lea, ma le wha maulalo. Sa moa o tātou po karame lea. Lea wa uma ona avatuni nei le sona e tapasai fo le tātou po karame le fiafi. E au ngā mo oe, au ngā mo I mātou. E au ngā mo I tātou uma. Ai mumori atu le nganga le whaftai I tātou atunu ule nei fiafi. Whaftai le mafuta mai. Tai foi le on sai. Ia o le afu I se upu ua wha le tonu o le au whai ngā luenga nei. Ia mātou te wha malu watu, asu atu vai malu puenga. Le ai, o lo tātou tala noa pia I lunga o le afionga le atua. Amene. Ai, o te masalo o le tātou pulkalame lea, ia wha manuia le atua I wha sausaunga foi o le nei fiafi. Teimi foi e malolo ai ia alo whangia le atua. Tau to lua mai tātou I whainga malolonga. Ala whai mai fo I le aswa tae au, pe a whina ngalo I ai. Ia e tātou te si pēr ia te ia le mi inga mai whātai. Ai, o le aso ngafua fo I le po kalame mai Wellingtone, e mai yaso alo ia maulale, sunga fo I au no lo ngā lua mai I Wellingtone, au wani ngalo ia te oe, Taimi Masani, o le fitu le fiafi, ia mai le la lua. Ai, o la mātou o le tātou po kalame lea, wala awa tu lau songa, pa uma mai tātou se talo. Ia, o na tātou whaama vai e fuila ia. Tātou whai o le talo. Whaftai le tua. Tai tere la mai lau upu o mātou whalongo ai ne fiafi o e whaso. O e au mai se le sona ma mai man mātou o fie o mātou savalinga. Whaftai te manatu mai, whaftai ro lofa tau nuburi o lo lofa mutu mutu vana. Lo lofa tua vanoa le a te ngātou tama. Haftai tele la tamau matu falo mai no. Le taua tamau le alo ese mai le famoalunga. Ai matu fia fia le loto moala. Ia matu lofa moala lo pe matu sisi. Ma ia matu fia sa ili o e tamau. Matu haftai e tamau talo anga le lei o e tamau so se tasi lava o faalongo ina mai lo ma wasi fo. Leo Iai ta mare fisosoani o lunga ia o le asi taua whaale nganga, le asi taua whaale tino lo fia ngai ai, o lo ui ai ta maa o te tatalo le mana o lo toto, e malo si anga o lo pawa, whaasa o lo toina I mato e ale lo fisosoani. E ale ngā lue me o e nganga, e ale lo musunga. Amen. Whaasa o lo toina I mato ta maa. Talo anga le lei tino uma o lo iai le tino ke riso ia wha malo sia pēr I tuli vai wa ngase ma lima o vai tama. Wha malo sia le whea ngai I tama mane o nanga yatu.
Whamanuia le Missional Global Kingdom, whamanuia le programe ala ai, whamanuia yo mātu tangata, whamanuia si o mātu atunu o Samoa, whamanuia lo ngupa ia lo saswani ma lo pipuinga lo ngupa ia. Whamangalo I mātu yo mātu semo mātu ale. Hallelujah. Tumau ia te oelevi ingar whamanua le whanetanga o whamanianga malolo whatūnoa te munumuli ati mātu o uni mawai. Ia o te mai whavavau e whavavau lava. Amen. So for me manuia baftai. Wa etai fo iuta malo fua maua le tua fa fetai tele wa sapaya fa tua ele le lau sa o le faiva le soifu le o matsaina ua tini pa o le uto malo tau sala ua etai fo iuta malo afua maua le atua fa fetai tele ua sapaya fatua ele le lau sa o le faiva le soifu le ua matsaina ua tini pa o le uto malo tau sala so I le metotisi ifa amanuianga malo ole masui le fa atoto ele ngaluenga ole a uato ene useanga zaunu utamo omoonga ile faita uma ole luafe le luafe tau sama ole alofa Samoa se isisia eia le fua le sa olotonga Palo ole masui le faatoto ele nganuenga ole a uato ene iuseanga Zau utamo omoonga ile faisa uma ole luafe zau sanga ole alofa Samoa se isisia eia le fua ole sa olosonga So yo vae Aia tu inatsuya o elevinga Male malu Awa o oe o le tupu o tupu Le mata isa uwe o mea uma Wapapa tiso ai le metotisi Ifa amanuianga Jesus, where are you going?
Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328. Or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚟𝚑𝚢𝚅, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚟𝚑𝚢𝚅 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚟𝚑𝚢𝚅, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚟𝚑𝚢𝚅, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚟𝚑𝚢𝚅 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚟𝚑𝚢𝚅 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.